أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. قل أرأيتم إن كان من عند الله ثم كفرتم به من أضل ممن هو في شقاق بعيد. سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. ألا إنهم في مرية من لقاء ربهم ألا إنه بكل شيء محيط. ترى ما سر الجمال من حولنا؟ أحد الطرق المستخدمة في فهم واستيعاب الجمال هي النسبة الذهبية. ما هي النسبة الذهبية وماذا تعني؟ النسبة الذهبية هي نظرية رياضية تقيس التناسب بين عنصرين وتواجدها يجعل الصورة متناسبة وأجمل في عين الرائي، وهي تظهر بشكل متكرر في كل شيء من حولنا. قيمة النسبة الذهبية 1.618 من 1000. أبسط طريقة لاستيعاب الفكرة: إذا كان لديك خط أو مسطح طوله 100% اقسمه إلى جزئين، الأكبر 62% والأصغر 38%، وهي تقريبا نسبة 3 إلى 5 تقريبا. أمثلة للنسبة الذهبية: في الطبيعة نجد أن النسبة الذهبية متواجدة في كل شيء كالنباتات والزهور وغيرها. جسم الإنسان مبني بتقسيماته الهيكلية الأساسية وأبعاده الخارجية على النسبة الذهبية بتوازن مدهش بين كل أبعاد وتقسيمات جسم الإنسان. النسبة الذهبية عبر بعض العصور: هندسة العمارة كالحضارة الفرعونية والحضارة اليونانية والحضارة الإسلامية والعصر الحديث. وكذلك النسبة الذهبية في الفنون كالرسم والتصوير والتصميم. قال تعالى: إنا كل شيء خلقناه بقدر. ما هي النسبة الذهبية وما علاقتها بمتتالية فيبوناتشي الحسابية؟ عم نشوف هون أشهر شكلين عن النسبة الذهبية. دائما منشوف هدول الشكلين موجودين اللي يعبروا عن متتالية فيبوناتشي. ولكن من هو فيبوناتشي؟ فيبوناتشي هذا رسمة للشخص، هو الاسم بالأصل ليوناردو البيسي يلي معروف باسم فيبوناتشي. هو عالم رياضيات وهو يعتبر أكثر رياضي غربي موهوب في العصور الوسطى. بهمنا نعرف أنه فيبوناتشي بسنة 1200 جلب معه الأرقام العربية المستعملة اليوم والعلامات الجبرية. تأثر فيبوناتشي في حياته بالرياضيات العربية وقام بتعريف الأوروبيين على أنظمة الحساب والكتابة العربية. مثل ما بتعرفوا الرياضيات العربية رياضيات متطورة جدا بهداك الوقت، وخاصة على عصر الخوارزمي يلي وضع علم الجبر. في مصطلحات رياضية تستخدم لحد اليوم بمصطلحاتها العربية، مثل مصطلح الجوريثم يلي يستخدم جدا بعلم الحاسوب باسم الخوارزمية، ويلي هو أصلا مشتق من اسم الخوارزمي واضع علم الجبر الذي يسمى أيضا باللغة الإنجليزية الجبرا. وأكيد ما بيوقف الموضوع عند الكلام، كلنا بنعرف أن الأرقام المستخدمة حاليا في الغرب هي الأرقام العربية. ولكن يلي بيهمنا اليوم نعرفه أنه فيبوناتشي اشتهر أساسا بسبب مسألة قادتنا لمتتالية فيبوناتشي. إذن لازم نعرف أنه فيبوناتشي ما هو شخصيا وضع المتتالية، وإنما دراساته هي اللي قادت لاستنتاج المتتالية. ولكن أحد أهم خصائص هذه المتتالية أن ناتج قسمة أي عنصر على العنصر الذي قبله يقترب رويدا رويدا من الرقم الذهبي. عم نشوف هون عنا الرقم 1.18 وأكيد يستمر الرقم إلى ما لا نهاية. هذا الرقم هو ما يعبر عن النسبة الذهبية. إذن بعد ما شفنا رقم النسبة الذهبية أو الرقم الذهبي 1.618 لازم نعرف من وين إجا هذا الرقم، ما هو أساس هذا الرقم، وما هي متتالية فيبوناتشي يلي بنتحدث عنها كل الوقت. لذلك خلونا نشوف بالفقرة الجاية. وضع فيبوناتشي نظرية رياضية اختص فيها بالأرانب.
ما رح نشرح النظرية بالتفصيل، ولكن كان عم يحاول يعرف كم عدد الأرانب التي ستولد بعد سنة من أرنبين في بداية السنة، على اعتبار عدة عوامل لا يمكن تحقيقها بالحقيقة. لكن يلي بيهمنا هو التالي. رح نبدأ المتتالية بالرقم 1. لما منضيف الرقم 1 للرقم 0 أو اللاشيء رح ينتج عنا الرقم 1. مرة تانية لما منضيف الرقم 1 للرقم 1 رح ينتج عنا الرقم 2. تاليا لما منضيف الرقم 2 للرقم 1 بينتج عنا الرقم 3، وهكذا. 3 زائد 2 5، 5 زائد 3 8، 8 زائد 5 13، 13 زائد 8 21، ويستمر العد إلى ما لا نهاية. عم نلاحظ مجموع 89 و55 يساوي 144. أما رياضيا يعبر عن هذا الكلام بالمعادلة التالية. تقرأ هذه المعادلة كالتالي: أيا يكن n يعبر عن أي عدد طبيعي، فإن عدد فيبوناتشي n زائد 2 أي 0 1 2 أو 0 1 2 أو 0 1 2. إذن أي من هاي الأرقام ممكن يكون هو الرقم n زائد 2. ماذا يساوي؟ يساوي n زائد 1 أي الرقم الذي قبل n زائد 2 زائد fn. إذن عم نعبر عن الموضوع بطريقة رياضية لحتى نقول أن أي رقم يعبر عنه بمجموع الرقمين اللذين يسبقانه. بمعنى آخر fn أي رقم من هاي الأرقام هو عبارة عن fn زائد 2 ناقص fn زائد 1. إذن fn هو fn زائد 2 ناقص fn زائد 1. إذن لحتى نستنتج الرقم 13 رح ناخد n زائد 2 يلي هي 34 ناقص n زائد 1 يلي هي 21 رح ينتج عنا 13. 34 ناقص 21 يساوي 13. وبشكل نهائي يعبر عن المعادلة بالطريقة التالية: أيا يكن n فإن fn رقم فيبوناتشي الطبيعي n يساوي fn ناقص 1 زائد fn ناقص 2. إذن fn يساوي fn ناقص 1 زائد fn ناقص. لو عم تشعروا أن الموضوع معقد رياضيا، بكل بساطة ممكن تاخذوا ورقة وقلم وتكتبوا المعلومات يلي حكيتها بالفقرة السابقة على ورقة وقلم، ورح تستنتجوا أن الموضوع سهل جدا، وهي متتالية حسابية سهلة وبسيطة وجميلة. خلونا نتابع بالفقرة القادمة لحتى نشوف كيف رح بستنتج النسبة الذهبية من هاي المعادلة الرياضية. إذا مثل ما شفنا هاي المعادلة عم بتعبر عن متتالية فيبوناتشي، ولكن ما هي علاقة النسبة الذهبية بمتتالية فيبوناتشي؟ لو أخذنا الأرقام يلي شفناها بمتتالية فيبوناتشي قبل شوي، إذن 1 1 2 زائد 3 يساوي 5 5 زائد 8 يساوي 13، وهكذا عم نوصل ل 610 زائد 987 يساوي 1597، ويستمر الرقم حتى ما لا نهاية. لو مناخذ فرضا الرقم 89 ومنقسم هذا الرقم على الرقم الذي يسبقه، إذن 89 تقسيم 55، فهو يساوي تقريبا الرقم 144 تقسيم الرقم الذي قبله، ويساوي أيضا 233 تقسيم 144، ويساوون بالنهاية الجميع 1.618 تتالي. عم نشوف أنه هذا الرقم هو مساوي للنسبة الذهبية. إذا دائما استنتاج النسبة الذهبية عم بيكون من خلال متتالية فيبوناتشي. لما منقسم أي رقم على الرقم الذي قبله ينتج رقم مقارب للنسبة الذهبية وليس النسبة الذهبية. لو مناخذ تجربة لكلامنا، إذن 89 تقسيم 55 يساوي، عم نلاحظ الرقم 1.618 وعم يتابع الرقم
الرقم يختلف عن النسبة الذهبية ولكن يتفق مع أول 4 أرقام. مرة ثانية، 144 تقسيم 89 يساوي 1.617 977. مرة كمان عم نشوف 233 تقسيم 144 ويساوي، عم نلاحظ الرقم بدأ يقترب شيئا فشيئا من النسبة الذهبية، بلش الرقم يتوافق مع آخر 5 أرقام. لو أخذنا الرقمين الأخيرين 1597 تقسيم 987 يساوي، رح نلاحظ مدى درجة توافق الرقم مع النسبة الذهبية. بدأ يتوافق الرقم مع 5 أرقام بعد الفاصلة، ولو تابعنا بالمتتالية أكثر من هيك رح نستنتج أن الرقم يقترب شيئا فشيئا من النسبة الذهبية، ولكن لن يصل الرقم أبدا إلى النسبة الذهبية، وهذه إحدى قواعد الرياضيات. هذا الرقم اختصارا يسمى فاي. فاي هو الحرف رقم 21 من الأبجدية الإغريقية، ويعبر عن هذا الرقم بشكل تقريبي 1.618. 1.618 هو الرقم يلي منشوفه دائما على الانترنت، هو الرقم يلي بنستخدمه دائما أثناء القياسات الحسابية للنسبة الذهبية، لأنه بقية الأرقام تصغر جدا حتى اللا نهاية، ولكن عند توخي الدقة الشديدة في الرياضيات تعود هذه الأرقام للاستخدام. إذن رقمنا هو 1.618. أما عن تطبيقات النسبة الذهبية فهي كثيرة، ولكن رح ناخذ أهم هذه التطبيقات وأسهلها وأقربها للتصميم، لذلك رح نبدأ بعدة أشكال هندسية رح نشوف بعدين تطبيقها كيف رح بيكون. أول شيء رح نبدأ فيه هو أسهل شكل، المستطيل الذهبي يلي يعبر عنه بهذا الشكل. رح نشوف أنه بدأنا بمربع، هذا المربع تم الزيادة عليه لحتى صار بشكل مستطيل، إذن الشكل الكامل مستطيل. شو علاقة هذا المستطيل بالنسبة الذهبية؟ لو أخذنا هذا الطول يلي هو A زائد B وتم تقسيمه على الارتفاع يلي هو A، فإن هذا التقسيم يساوي مجموع A تقسيم B ويساوي النسبة الذهبية. لو حاولنا نطبق الموضوع بالطريقة التالية، رح نرسم مربع بقياس معين لا على التعيين. حاليا من هي الزاوية رح نرسم دائرة تتقاطع عند أطراف المربع، ومن النقطة المقابلة كمان رح نرسم دائرة ثانية تتقابل عند أطراف المربع. عند نقطة التقاطع رح نرسم خط بالطريقة التالية. طبعا الفائدة من هذا الموضوع هو تحديد نقطة المنتصف. عند نقطة المنتصف رح نرسم كمان مرة ثانية دائرة لحتى تحتوي المربع كاملا مثل ما عم نشوف. أما حاليا رح برسم مستطيل رح يكون من بداية المربع لحتى يتقاطع مع الدائرة الأخيرة يلي رسمناها. حاليا تكون عندي المستطيل الذهبي. إذن وباختصار رح بحذف الدائرة الأولى، بحذف الدائرة الثانية، رح بحذف كمان المنتصف. عمليا تم إسقاط الزاوية العليا من المستطيل على امتداد الزاوية الثانية بنصف قطر للدائرة يساوي من نصف المستطيل وحتى زاوية المستطيل. إذن أخذنا نصف القطر يلي موجود هون وتم إسقاطه مثل ما عم نشوف على الامتداد. هذا الإسقاط هو اللي عمل لنا المستطيل الذهبي. إذن اللي عم نشوفه هون هذا هو المستطيل الذهبي، وهذه هي النسبة الذهبية. طبعا عم ناخذ شكل واحد فقط من تطبيقات النسبة الذهبية، ولكن خلونا نتابع بالمادة النظرية للنسبة الذهبية. بعض النظريات بتقول انه هذا الشكل يلي عم نشوفه هون هو الشكل يلي بيحتوي النسبة الذهبية للوجه، مثل ما عم نشوف التباعدات بين العيون، بين الجبهة، بين منطقة الأنف والفم تحتوي كلها على تناسبات النسبة الذهبية. تم تطبيق أحد الأمثلة، عم نشوف هون هذا الوجه تم تطبيقه بالفوتوشوب على أساس
شكل النسبة الذهبية حتى استنتجنا الوجه الثاني. طبعا القرار يعود إلكم، أي أجمل، الوجه الأصلي أما الوجه المعدل حسب النسبة الذهبية؟ أعتقد الجواب واضح. عم نشوف النسبة الذهبية كيف عطتني تناسق أكبر بشكل الوجه، بشكل العيون، وحتى بحجم الأنف وتناسب الفم. عم نشوف كيف الشكل عند منطقة الذقن صار أجمل بكتير. عم نشوف كيف استخدمنا النسبة الذهبية لحتى نطبق نسب الجمال على الوجه. J'aimerais avoir votre avis, Oui. en fait, votre intuition. Voilà, donc j'appelle ça mon pari pascalien. Et bien sûr, je pense que l'univers est... il y a un principe créateur qui a réglé ça tout le début. Et je pense qu'il y a un univers unique parce que c'est mon intuition. C'est difficile de croire quand je vais au télescope, par exemple, de voir toute cette harmonie, cette beauté, cette organisation, de croire que tout est hasard, que rien n'a de sens et que nous sommes là par hasard, que toute cette architecture cosmique est faite par hasard. As we look at the details of nature, one thing stands out. This is the order, the patterns, the symmetry that surround us. You can see it in a flower, or a snowflake, or even a seashell. What we are seeing is intelligent design, which might be described as God's fingerprints upon nature. One of the more fascinating math relationships was first described back in medieval times, 8 centuries ago. The scholar's name was Leonardo Fibonacci, an outstanding Italian mathematician. He excelled in many areas, and one in particular. He generated a long list of numbers by, in each case, adding together the two previous numbers. You can begin with a 2 and a 3. You add them together and you get 5. Now add 3 and 5 to get 8. Then add 5 and 8 to get 13. The Fibonacci sequence keeps going like this: 2, 3, 5, 8, 13, 21, 34, 55, 89, 144, and so on. What Fibonacci realized was that this elegant list of numbers describes many items to be found in nature. For example, flower petals. L'exemple des pétales d'une marguerite. Vous dites, il n'y a pas de hasard au nombre de pétales d'une marguerite? Non, absolument. Le nombre de pétales de marguerite est en fait inscrit dans un scénario qu'on pourrait qualifier de scénario cosmologique, c'est-à-dire que tout a été prévu au départ et que le nombre de pétales... C'est incroyable. Une seule marguerite avec 27 pétales, ça n'existe pas. Il n'y a pas de pétales, il n'y a pas de marguerite avec 27, c'est pas possible. C'est pas possible. Et le nombre de pétales d'une marguerite est réglé par une loi mathématique qu'on appelle la suite de Fibonacci.
sequence begins with the numbers 1, 1, 2, 3, 5, 8, 13, 21, 34, and continues indefinitely. Each number is obtained by adding the last two digits together. If we were to take a perfect or golden rectangle, break it down into smaller squares based on Fibonacci's sequence, and divide each with an arc, the patterns begin to take shape. We begin to see Fibonacci's spiral. The spiral in and of itself is insignificant. Its importance is revealed in where we find it. Take, for example, the sunflower. The display of its florets are in perfect spirals of 55, 34, and 21, the sequence of Fibonacci. The fruitlets of the pineapple create this same spiral based on the sequence. The pine cone does the same. As currents move through the ocean and the tide rolls onto the shore, the waves that bring in the tide curve into a spiral that can be mathematically diagrammed onto a plot at the points 1, 1, 2, 3, 5, 8, 13, 21, 34, and 55. Buds on trees, sand dollars, starfish, petals on flowers, and especially the nautilus shell are formed with this exact same blueprint. With each segment of growth, the nautilus adds to itself one more value on Fibonacci's scale. This blueprint can be seen around us on a small scale every day, but the greatest example of all is directly above our heads. At an average of 100,000 light years across, even the spiral of the galaxies above us are formed with the exact design that the tiny shell is formed. This sequence, or blueprint, appears to be the trademark of a designer. Allah, from the Islamic perspective, means the God, the absolute, indivisible God. The Holy Quran says, Qul huwa Allahu ahad. Say God is unique, one. Allahu samad. God is independent. Nothing depends. He depends on nothing. Everything depends on Him. Lam yalid. He does not beget, nor is He begotten, nor is He born. This absolute God has no frame of reference. Frame of reference implies something that is bound within time, matter, and space. The problem with these arguments is we keep constantly debating on the issue of bringing God to the relative world. The relative world cannot exist without an absolute creator, and that's the argument. You keep arguing on the issue of God in the relative sense. God is not transient. He is the necessary existent. We are the transient. Absolute cannot be defined, but we understand it indirectly for this relative universe. Can never exist without an absolute creator. And the Holy Prophet Muhammad is made to say, Qul huwa Allahu ahad. Say, He is God, the one and only. He said, ahad, one and only. Jesus said, Echad, meaning one and only. Moses said, Echad, meaning one and only. What is the difference? It's the same word meaning the same thing.
إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله أرجو رضاك يا الله أنت الرحيم يا الله هبني عطاك يا الله أنت الكريم منك العطاء يا الله أنت العظيم يا الله فيك الرجاء يا الله أنت الحليم الرحمن الستار ملك الملك الغفار الوهاب المنان المتعال الرحمن الستار ملك الملك الغفار الوهاب المنان المتعال الله الله يا ربي يا الله الله يا ربي يا الله لك يا إلهي وجهاتي في الحزن أو في الفرحات ما ثم لي في شدتي إلا كإن جار الزمان تعطي النوال وتكرم وبرغم ذنبي ترحم ولك الثناء الأعظم يا واهب المنن الحسان ألقيت في القلب الآمان وزرعت في الأم الحنان وحفظتنا طول الزمان وهديتنا سبل الجنان لك كل حمد في الورى عد الرمال وأكثارا ما لاح بدر أو سارا دوما على مر الزمان لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله يا غافر الذنب العظيم يا فارج الكرب العميم يا خالقي أنت الرحيم ارحم بفضلك ذلتي في كل آن نعمات لك في العباد ومنات وبكل شيء آيات دلت عليك بحكمتي رحمك يا رب العباد ورضاك قصدي والمراد يا عدتي يوم المعاد اقبل إلهي توبتي بهداك قد نلت المنى نلت السعادة والهنا بك فرحتي يا ذا الغنى ورضاك عني غايتي يا الله that there is a mathematically precise structure to the universe and everything in it. One everyday example of this precision can be found in the plants. Many plants, including elm trees, grow their leaves, twigs and branches placed exactly halfway around the stem from each other. Next in the series are plants like the beech tree, with leaves placed 1/3 of the way round the stem from the previous leaves. Third in the series are the plants like the oak, with leaves placed at every 2/5 of a turn. The holly plant is the next at 3/8, while the larch trees are the next at 5/13, and the sequence goes on and on. Notice the number sequence of these fractions: 1, 1, 2, 3, 5, 8, 13, and so on. Each number is the sum of the two numbers which came just before it in the sequence. This particular mathematical pattern is called the Fibonacci series. إذا أولا أخذنا المستطيل اللي عم يحتوي المتتالية، أخذنا ثانيا الخط التصاعدي الديموغرافي، وهلأ رح نرسم بأسلوب جديد لنشوف شو رح بعمل. مرة جديدة رح برسم مربع، مربع تاني، كمان رح باخد المتتالية مثل ما عم نشوف بنفس الطريقة. شكلت المتتالية بهالطريقة. رح باخد الشكل كاملا واعمل له تدوير 90 درجة. بعمل جروب كنترول جي او كوماند جي، باخد نسخة بالزر اليمين بقول له ترانسفورم ريفلكت، رح اقول له اوكي على الفيرتيكال ورح بوصل الشكلين.
رح نلاحظ كيف بنيت هذا الشكل من متتالية فيبوناتشي. رح باخد البي أو أداة البين، باخد نقطة من هاي الزاوية للزاوية المنتصف، الزاوية الأسفل، الزاوية اللي موجودة هون كمان مرة تانية، وأخيرا بسكر الخط. هذا الشكل يلي ظهر معنا هو يسمى نجمة فيبوناتشي أو النجمة الذهبية، وهي نجمة قائمة على النسبة الذهبية. طبعا يلي عم حاول اعمله هون انه تشوفوا انه النسبة الذهبية بينتج عنا عدة اشكال، ما هو فقط الشكل الحلزوني يلي بنشوفه على الانترنت. النسبة الذهبية هي قاعدة رياضية، هي هندسة رياضية، اكيد بقدر استنتج منها عدة اشكال بعدة معادلات. لو استخدمنا معادلات المثلثات اكيد رح ينتج عنا الشكل الحلزوني، لو استخدمنا المعادلات الخطية ممكن ينتج عنا الشكل النجمي او المستطيل، ولكن بالنهاية كله خاضع للنسبة الذهبية. The fruitlets of the pineapple create the same spiral based on the sequence. The pine cone does the same. 1, 1, 2, 3, 5, 8, 13, 21, 34, and 55. Buds on trees, sand dollars, starfish, petals on flowers are formed with this exact same blueprint. Even the spiral of the galaxies above us are formed with the exact design. This sequence, or blueprint, appears to be the trademark of a designer, a proof of a creator. Also known as the golden mean, the divine proportion is a mathematical formulation exhibited in everything from the double helix of DNA. The DNA molecule, the code for life, is made up of two intertwining spirals. We find the 0.618 ratio between the helix's width and cycle length. To the form of the human body itself. Do something like measure the distance from the floor to your navel, and then from your navel to your head. If you're well proportioned, the ratio should be 1 to 1.618, and that ratio is seen all over the beautiful body. People started noticing it. Artists noticed it. The width of the mouth in a beautiful face, for example. Yeah. Not in any face, but it had to be beautiful. If a face was beautiful, the width of the mouth was exactly 1.618 times the width of the nose. Right. If the face wasn't beautiful, that wasn't the case. Dentists, in their dental work, noticed that the upper front tooth was 1.618 times as wide as the next tooth over, the lateral incisor. Oh. So the central incisor was 1.618 times the width of the lateral incisor, the next tooth over. Wonderful. Give me some more examples. Your fingers, your fingers are each called phalanges, and each bone of the finger is called a phalanx. And the phalanx that's the closest to your knuckle here is 1.618 times the phalanx that's in the middle, and that's 1.618 times the length of the phalanx at the end, which is your fingernail. So that was kind of amazing. This number would come up over and over again. Then we find the Fibonacci ratio in heart muscles, in bronchial tube branching, even in the electrical potential of neurons, and as Roger Penrose pointed out, even in the arrangement of the brain's microtubules. As we scan our universe, from the tiny flower to the awe-inspiring galaxy, we see the fingerprint of God. We see the fingerprint of God. We see the fingerprint of God. That the science of intelligent design absolutely crushes any competition, absolutely crushes any other theory about the nature of the universe that we live in. It's over. There is simply no contest. The preeminent theory, model, science of reality from this point forward, I declare on this show, is the science of intelligent design. The science of intelligent design. And the absolute proof, I mean absolute, I'm using a strong word there, proof, is going to be given to you today in just a minute here. I just can't even believe it, to be honest.
Discoveries like what I'm about to discuss to you just never cease to amaze me. For many reasons, that it's all covered, nobody knows, it's covered up. And, well, since I was taught growing up that the world was basically a random universe, to find out such hardcore, distinct verification that that's a lie just never ceases to amaze me. So here's the information. I'm reading from the abstract of an article. This is the first of many academic articles I'm going to be discussing with you here today. And these aren't just some academic journals. These are, you go ask your university professor what the most prestigious academic science journals in the world are, and they're going to name the ones that I'm discussing here with you today. Okay? I'm going to read to you right now the journal Nature. Okay? There's a journal called Nature, and there's a journal called Science. Those are considered the two most prestigious overall academic science journals in the world. And I'm going to read you part of the abstract of one right now. Let me just read. Okay, this is the journal Nature, number 454, pages 362 to 363. March 18, 2010, but put online March 17, 2010. This is by a fellow named Ian Affleck, who teaches apparently in the Department of Physics and Astronomy at the University of British Columbia. Listen to the title of this article. Solid State Physics. Golden Ratio Seen in Magnet. Okay? Okay, so let's go through this Science Daily article. ScienceDaily.com. This was released on January 7, 2010. Title of the article: Golden Ratio Discovered in Quantum World. Hidden Symmetry Observed for the First Time in Solid State Matter. Let's find out what that means. Let's read here. Researchers from Helmholtz Zentrum Berlin, and it's some German words, in cooperation with colleagues from Oxford and Bristol universities, as well as the Rutherford Appleton Laboratory, United Kingdom, have for the first time observed a nanoscale symmetry hidden in solid state matter. Okay, did you catch that? This is the first time any symmetry of any sort has been observed in the nanoscale, okay, the quantum scale. Remember, quantum physics is the study of the base level energies of nature. Okay, the smallest building blocks that make up everything, little pieces of energy, like the electron or the muon or the quark. Okay, so specifically, what was found in this study was that chains of atoms lined up together form what's sort of like a string, and it resonates a frequency or pitch. What do you know? The pitch is in the ratio of 1.618, the golden ratio. Let me just read this paragraph to you. It says Science Daily, again, January 7, 2010, golden ratio discovered in quantum world. By turning the system and artificially introducing more quantum uncertainty, the researchers observed that the chains of atoms acts like a nanotech guitar string. Dr. Radu Koldia from Oxford University, who is the principal author of the paper and drove the international project from its inception a decade ago until the present, explains, here the tension comes from the interaction between spins, causing them to magnetically resonate. For these interactions, we found a series scale of resonant notes. The first two notes show a perfect relationship with each other. Their frequencies, pitch, are in the ratio of 1.618. This is just amazing. There's no defense that a random universe theorist in academia can give
to counter this. There's no reason at all that the quantum base of reality should be exhibiting the specific number of the golden ratio if we live in a random universe. All the competing theories, evolution, random universe theories, all the junk from academia no longer competes in any way with intelligent design science, intelligent design theory. سماء عماد لها وأرض تسير وفوقها قمم الروابي، فضاء لا انتهاء له وشمس تضيء بحسبة بين السحاب، فشد كيانك الأدنى برب تنال بقربه شرف الجناب. طويل الشوق يبقى في اغترابي، فقير في الحياة من الصحاب، ومن يأمنك يا دنيا الدواء تدوسين المصاحب في التراب. وأعجب من مريدك وهو يدري بأنك في الورى أم العجاب، ولولا أن لي معنى جميلا لبعت المكث فيها بالذهاب. رأيت الله في الكون ربا جميع الكائنات له تحابي، شواهد أنه فرد جليل على رغم المجادل بالكلاب. رأيت الله في الكون ربا جميع الكائنات له تحابي، شواهد أنه فرد جليل على رغم المجادل بالكتاب. تأمل قدرة الرحمن وانظر سيهديك التأمل للصواب، ومد الطرف في كل النواحي سؤالك سوف يرجع بالجواب. الشوق يبقى في اغترابي، فقير في الحياة من الصحاب، ومن يأمنك يا دنيا الدواء تدوسين المصاحب في التراب. وأعجب من مريدك وهو يدري بأنك في الورى أم العجاب، ولولا أن لي معنى جميلا لبعت المكث فيها بالذهاب. تفيأ من ظلال الأرض حينا ولا تغتر يوما بالسراب، وقف فوق القمور فربتها راس تحمدها وتهوي بالإياب، ورتل نومة القرآن تلقى يباعدك الثواب عن العقاب. وتابع مرسلا هاد حكيما أشعة حكمة من كل باب. طويل الشوق يبقى في اغترابي، فقير في الحياة من الصحاب، ومن يأمنك يا دنيا الدواء تدوس
بالتراب وأعجب من مريدك وهو يدري بأنك في الورى أم العجاب ولولا أن لي معنى جميلا لبعت المكث فيها بالذهب. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا يدعو للعلم وللعمل لا شيء سواه يهذبنا هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا يدعو للعلم وللعمل لا شيء سواه يهذبنا كتاب الله يهذبنا العمل به كتاب الله يهذبنا هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا هو معجزة الله الكبرى عن سر الكون يحدثنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا هو معجزة الله الكبرى عن سر الكون يحدثنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا